Il a entendu, je pense. 11 ឆ្នាំហើយតែសន្ធិសញ្ញាទីក្រុងប៉ារីសនេះបានចុះហត្ថលេខាដោយរបបលោកហ៊ុនសែនគាត់បានរំលោភសិទ្ធិមនុស្សជាភាសាបារាំងដើម្បីឲ្យបងប្អូនខ្មែរយើងនៅនឹងប្រជាជាតិបានយល់អំពីគោលបំណងនៃការជួបជុំគ្នានេះបាទ Justice au Cambodge. Liberté au Cambodge. Liberté au Cambodge. Libérez le Cambodge. Libérez le Cambodge. Liberté au Cambodge. Liberté au Cambodge. Justice au Cambodge. Justice au Cambodge. ដែលបានមកជួបជុំគ្នាយ៉ាងច្រើនកកនៅទីក្រុងប៉ារីស Place de la République ដើម្បីទាមទារឲ្យមានការគោរពត្រឹមត្រូវនិងពេញលេញចំពោះកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសស្ដីពីកម្ពុជាដូច្នេះសូមកោតសរសើរបងប្អូនទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញមកពីជិតឆ្ងាយចូលរួមជានិមិត្តរូបថាយើងទាំងអស់គ្នាចង់ឲ្យហត្ថលេខីទាំងអស់ជំរុញឲ្យមានការគោរពកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសដែលជាសន្ធិសញ្ញាអន្តរជាតិជាមូលដ្ឋានច្បាប់ដើម្បីធានាឲ្យប្រទេសកម្ពុជាយើងបានសុខសន្តិភាពយ៉ាងពិតប្រាកដហើយឲ្យប្រជារាស្ត្រខ្មែរបានស្គាល់នៅសេរីភាពយុត្តិធម៌ក្រោមរបបមួយដែលប្រកាន់ខ្ជាប់នៅលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដអញ្ចឹងសូមអបអរសាទរវត្តមានបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជ័យយោកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសឆ្នាំ 1991 ជ័យយោប្រជារាស្ត្រខ្មែរដែលទាមទារសេរីភាពនិងយុត្តិធម៌ជ័យយោកម្ពុជាអមតា Merci, Monsieur Sam Rainsy. Démocratie au Cambodge. Merci, merci. Donc c'est à vous, Monsieur André Catelin. Merci. Merci beaucoup. Merci à Sam Rainsy, comme toujours. Il ne faut pas inverser les choses. Ce n'est pas à vous d'être fiers d'être à mes côtés, c'est moi qui suis fier d'être à vos côtés et de continuer à l'être. Nous ne pouvons cesser ce combat parce que votre combat est le nôtre. Je suis très heureux du jugement de la 17e chambre correctionnelle de Paris qui a débouté les requêtes stupides, félonnes du gouvernement de Hun Sen. La preuve a été faite que la France, que la justice française n'est pas le paillasson de la dictature au pouvoir aujourd'hui à Phnom Penh. Et c'est important de le rappeler. Cet harcèlement juridique, eh bien, si on veut faire du harcèlement juridique, je veux avoir le droit d'attaquer le gouvernement de Hun Sen devant une cour et d'avoir un jugement libre, équitable et démocratique. Alors sur quoi l'attaquer? Eh bien, précisément, Sam Rainsy a été condamné il y a 3 jours à la prison à perpétuité pour être soupçonné, accusé de vendre une partie du territoire à l'étranger. Ah bon? C'est pas bien ça, Rainsy, hein? La réalité, qu'a fait Sam Rainsy il y a quelques années? Il a entamé un dialogue constructif avec la minorité autochtone des montagnards. Et il se trouve que dans les combats que je mène, le respect des populations autochtones minoritaires est essentiel. On le voit à Taïwan. À Taïwan, qui est une démocratie, respecte le droit des minorités. Il y a 4 ou 5 minorités qui ont un entier respect, celle qui est due par un état de droit à toutes les populations au regard de leurs droits. Est-ce étranger que d'être arrivé et d'être présent sur un pays, sur un territoire, avant que d'autres populations arrivent? Est-ce que cela veut dire qu'il doit y avoir la guerre entre les populations autochtones et les populations majoritaires? Non, pas du tout. Sam Rainsy défend justement les droits de chacune et de chacun, de toutes et tous au Cambodge. Et c'est une chose essentielle. Alors s'il y avait un procès à faire
de M. Hun Sen, outre ces actes de répression, il y en aurait un qui serait la corruption de l'État, sa soumission à des forces étrangères. Je rappelle que les accords de 1991 de Paris, dont nous célébrons là aujourd'hui le 31e anniversaire, posaient comme condition l'indépendance du pays, l'absence de troupes militaires extérieures et d'influence directe sur ce pouvoir. Bref, le retour à la liberté et à l'indépendance après le régime des Khmers rouges. Que fait Hun Sen aujourd'hui? Il a vendu le pays, votre nation aux intérêts chinois. Aujourd'hui, le Cambodge est un des pays les plus endettés et les plus endettés auprès de la Chine, comme son pays voisin, le Laos, avec des décisions. Aujourd'hui, les mafias chinoises règnent sur des quartiers entiers ou des régions entières du Cambodge. Est-ce ça la souveraineté nationale que promet M. Hun Sen? Est-ce au nom de cette logique de souveraineté qu'il ose attaquer Sam Rainsy dans sa démarche légitime, démocratique et respectueuse des droits humains et de l'état de droit? Non, la félonie est là. Elle est dans ce pouvoir irresponsable. Et l'avantage du jugement de la semaine passée auprès de la 17e chambre correctionnelle, c'est de bien prendre en compte cette réalité politique. La volonté que la justice française ne veut pas être instrumentalisée par un régime autoritaire, par un dictateur, contre ceux qui ont le courage, la force et le malheur de s'opposer à lui. Donc je crois qu'aujourd'hui, nous devons nous tourner vers le ministère des Affaires étrangères français, vers le président de la République, pour rappeler cette situation, cette double situation, celle de la décision juste, légitime, légale, respectueuse de l'état de droit prise par la justice française, et celle injurieuse, insolente, répressive, décidée cette semaine par les tribunaux de Phnom Penh à l'égard de Sam Rainsy. Mes amis, je ne serai pas plus long. Le combat est là, il continue. Nous agissons avec le droit, à travers le droit, contre des gens qui marchent sur ce droit. Nous ne sommes pas, nous ne serons jamais les paillassons de ces gouvernements fantoches qui ne tiennent que par la répression et des accords douteux et une corruption systémique. Mes amis, bon courage. Souhaitons que nous puissions très bientôt réaviver les accords de 1991 pour la liberté, la démocratie et le développement d'un Cambodge libre et heureux. Merci. La violation des droits de l'homme. Et c'est pour nous vraiment un grand honneur de vous avoir parmi nous ici, encore une fois, aux côtés des Cambodgiens en détresse. Merci encore, monsieur le sénateur. Alors, nous allons accueillir maintenant un grand ami du Cambodge, la Birmanie, Madame Solène Kim Song Men. On applaudit fort la Birmanie avec nous. Merci beaucoup. Bonjour, monsieur le sénateur. Mes hommages aux vénérables et chers compatriotes. Je ne serai pas long, mais pendant mon discours, permettez-moi de vous montrer les 3 droits de la liberté pour les droits de l'homme que nous nous combattons. Donc, du coup, pour soutenir les Cambodgiens, mais aussi les Birmans qui sont en continu abus des droits de l'homme tous les jours. Comme nous savons tous que Hun Sen, il est dictateur, il ne gère pas atrocement le Cambodge, il voudrait mêler aussi la Birmanie et il a essayé de négocier. Non, nous sommes un peuple combattant, que ce soit en Birmanie ou que ce soit au Cambodge. C'est le peuple qui va décider l'avenir de notre pays, l'avenir de notre peuple et la construction d'un pays libre où il n'y a pas de torture, un pays où nous respectons les droits de l'homme tous les jours. Donc pour cela,
je vous souhaite vraiment bon courage à tous, mais aussi, comme le prof a fait, l'union fait la force. En Birmanie ou au Cambodge, que ce soit en Asie du Sud-Est, la démocratie, c'est très cher. Parce que nous ne pouvons pas avoir la démocratie, la libre d'expression, sans donner les sacrifices humains. Les événements sont en jeu, les vies sont en jeu. Donc, utilisons notre liberté qui sont en France, que pour nos compatriotes, on va se battre pour ceux qui ne peuvent pas se battre à sa place. Donc, la liberté, la démocratie doit venir au Cambodge, en Birmanie, et unissons notre force. À nous la liberté. Merci à vous, et on continuera notre combat tous ensemble. Merci, merci. Libérez Aung San Suu Kyi. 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 Je donne la parole à M. Mensotawaren. Voilà. តំណាងរាជខេត្តកំពង់ធំលោកនឹងឡើងមកចាប់អារម្មណ៍សូមជម្រាបលោក Mensotawaren បាទ សូមថ្លែងគុំព្រះធរានុវរៈគ្រប់ព្រះអង្គជម្រាបសួរលោកប្រធានហើយនិងសាលីអន្តរេបងប្អូនជុំវិញជាតិជាទីគោរពរាប់អានថ្ងៃពុធទី23ខែតុលាឆ្នាំ1991មាន18ប្រទេសរួមនឹងកម្ពុជាហើយមានសមាជិកក្រុមប្រឹក្សាជាន់ខ្ពស់12នាក់បានចុះហត្ថលេខាក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីក្នុងគោលបំណងធានាអធិបតេយ្យភាពឯករាជ្យភាពបូរណភាពនិងភាពមិនអាចរំលោភបាននៃដែនដីអព្យាក្រឹតឯករាជ្យភាពកម្ពុជានិងធានាការបោះឆ្នោតដោយសេរីនិងយុត្តិធម៌មាត្រា1អព្យាក្រឹតភាពអចិន្ត្រៃយ៍របស់កម្ពុជានឹងត្រូវប្រកាសហើយនឹងចារឹកទុកនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញកម្ពុជាដែលត្រូវអនុម័តក្រោយពីការបោះឆ្នោតដោយសេរីត្រឹមត្រូវនិងយុត្តិធម៌បញ្ចប់រាល់សន្ធិសញ្ញានិងកិច្ចព្រមព្រៀងទាំងឡាយណាដែលមិនស្របនឹងអធិបតេយ្យភាពនិងបូរណភាពនិងភាពមិនអាចរំលោភបាននៃដែនដីអព្យាក្រឹតនិងឯកភាពរបស់ខ្លួនជៀសវាងប្រើប្រាស់ទឹកដីកម្ពុជាដើម្បីធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់អធិបតេយ្យភាពឯករាជ្យភាពបូរណភាពនិងភាពមិនអាចរំលោភបាននៃដែនដីរបស់រដ្ឋដទៃទៀតធានាគោរពនិងប្រតិបត្តិតាមច្បាប់សិទ្ធិមនុស្សនិងសេរីភាពជាមូលដ្ឋាននៅកម្ពុជាគាំទ្រសិទ្ធិប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់នៅកម្ពុជាដើម្បីធ្វើសកម្មភាពដែលជំរុញនិងការពារសិទ្ធិមនុស្សហើយនិងសេរីភាពមូលដ្ឋានបងប្អូនរួមជាតិជាទីគោរពរាប់អាន31ឆ្នាំមកហើយដែលលោកហ៊ុនសែននិងសមាជិកក្រុមប្រឹក្សាជាន់ខ្ពស់ទាំង12រូបបានចុះហត្ថលេខាក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីពិតមែនតែពួកគាត់មិនបានគោរពធ្វើតាមគោលបំណងធានាឲ្យបានជាក់ស្ដែងក្នុងទូនីតិគាត់ជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងជាថ្នាក់ដឹកនាំជាន់ខ្ពស់ក្នុងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃរាជាណាចក្រកម្ពុជាទេលោកហ៊ុនសែនក៏មិនញញើតរឿងរំលោភបំពានទៅលើរដ្ឋធម្មនុញ្ញកម្ពុជាដែលជាច្បាប់កម្ពុជាចែងឡើងនៅថ្ងៃសុក្រទី24ខែកញ្ញាឆ្នាំ1993ឡើយលោកហ៊ុនសែនបានយកតួនាទីជាថ្នាក់ដឹកនាំប្រទេសមកប្រតិបត្តិអំណាចផ្ដាច់ការផ្ទាល់ខ្លួនបានដោយជោគជ័យទៅដោយភាពសាហាវព្រៃផ្សៃយួនខ្នងការចាប់ប្រកាន់ដោយគ្មានភ័ស្តុតាងដែលលើប្រជារាស្ត្រខ្មែរដែលការពារសិទ្ធិសេរីភាពនិងការពារលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យយកទៅដាក់ក្នុងពន្ធនាគារឬសម្លាប់ចោលការបំបត្តិស្មារតីប្រជារាស្ត្រខ្មែរដោយធ្វើទណ្ឌកម្មជាសាធារណៈឬដោយស្ងាត់នេះជាការកំញើសគំរាមកំហែងនិងចាប់ដាក់ពន្ធនាគារការរឹបអូសយកផ្ទះសម្បែងដីធ្លីប្រជារាស្ត្រហើយនឹងកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើព្រៃភ្នំត្បូងរ៉ែព្រែកបឹងបួនទន្លេសមុទ្រការប្រើប្រាស់សិទ្ធិសញ្ញាព្រំដែនខុសច្បាប់ឆ្នាំ1985ការអនុញ្ញាតឲ្យជនបរទេសមករស់នៅដោយស្របច្បាប់ព្រមទាំងសម្រំ
សម្រួលគ្រប់វិស័យទាំងអស់បងប្អូនជំនុំជាតិជាទីរាប់អាននិងគោរពនៅចំពោះមុខគ្រោះមហន្តរាយទាំងអស់នេះយើងទាំងអស់គ្នាជាកូនខ្មែរនៅក្នុងប្រទេសនិងនៅក្រៅប្រទេសសូមអំពាវនាវចូលរួមឲ្យបានច្រើនទូទាំងពិភពលោកដើម្បីរំលឹកកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសថ្ងៃទី23តុលាឆ្នាំ1991នៅតាមភូមិឃុំស្រុកក្រុងខេត្តរាជធានីទាំងនិងគ្រប់តំបន់នានាទូទាំងពិភពលោកដែលកូនខ្មែររស់នៅរៀងខ្លួនពីព្រោះមានតែ23តុលាឆ្នាំ1991នេះទេដែលមានប្រទេសទាំង18មានប្រទេសមហាអំណាចក្នុងប្រទេសពិភពលោកទាំង5បានចូលមកធានាអធិបតេយ្យភាពឯករាជ្យភាពបូរណភាពនិងភាពមិនអាចរំលោភបាននៃដែនដីអព្យាក្រឹតភាពឯកភាពជាតិកម្ពុជា23តុលាឆ្នាំ1991នេះក៏ជាកូនសោមាសដែលបងប្អូនគ្រប់គ្នារាល់គ្រួសារបើកទទួលវាសនាសាងអនាគតឲ្យកូនចៅគ្មានអ្នកណាម្នាក់អាចមកជួយកសាងអនាគតក្រៅពីជួយខ្លួនឯងឡើយទង្វើទាំងអស់នេះដែលជាមរតកទុកឲ្យកូនចៅចំនួនក្រោយជៀសវាងកុំឲ្យកូនចៅចំនួនក្រោយជួបប្រទះនៅអំពើព្រៃផ្សៃដោយដែលបានបង្ហាញមកពីខាងលើនេះយើងជាពុកម្ដាយជីដូនជីតាត្រូវតែទទួលខុសត្រូវជាប្រចាំទៅលើអនាគតកូនចៅចំនួនក្រោយជ័យយោកម្ពុជាអមតៈជ័យយោកម្ពុជាអមតៈជ័យយោប្រជារាស្ត្រខ្មែរជ័យយោគណៈបកសង្គ្រោះជាតិសូមអរគុណមកពីក្រុមទីបាលកម្ពុជាក្រុមបាទកម្ពុជាក្រុមកូសាំងស៊ីនដែលកូសាំងស៊ីនលោកសំបួរសាធុសូមមកថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គចម្រើនពរដោយគណៈកម្មការព្រមទាំងលោកប្រធានសំរងស៊ីនិងតំណាងរដ្ឋាភិបាលប្រទេសបារាំងដែលបានចូលធ្វើពិធីបាតកម្មទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពរបស់ខ្មែរកម្ពុជាយើងព្រមទាំងខ្មែរទូទាំងសកលលោកមានទឹកដីកម្ពុជាក្រមគឺដែនដីកូសាំងស៊ីនជាដើមដែលខ្ញុំប្រកាសអាត្មាភាពតំណាងឲ្យខ្មែរកម្ពុជាក្រមទាំងអស់ជាង12លានដែលរស់នៅលើទឹកដីកម្ពុជាក្រមក្នុងថ្ងៃនេះជាថ្ងៃដល់ផ្ដល់យុត្តិធម៌ដល់ខ្មែរទូទាំងសកលលោកជាពិសេសខ្មែរកម្ពុជានិងខ្មែរកម្ពុជាក្រមខ្ញុំប្រកាសអាត្មាភាពក៏សូមសិទ្ធិសេរីភាពនៅទឹកដីកម្ពុជាក្រមអំពីរបបកុម្មុយនីសយួនពីព្រោះទឹកដីកម្ពុជាក្រមជាទឹកដីរបស់ខ្មែរយើងតាំងពីបុរាណកាលមកហើយខ្មែរកម្ពុជាក្រមទាំងអស់ទាំងប្រសង់និងពុទ្ធបរិស័ទមិនព្រមនៅក្រមអាណានិគមរបស់កុម្មុយនីសយួនឡើយសូមអោយបារាំងរដ្ឋាភិបាលបារាំងនេះមានការអនុញ្ញាតឲ្យខ្មែរដែលរស់នៅលើទឹកដីបារាំងនេះមានសិទ្ធិស្របច្បាប់គឺចន្ទភៀសខ្លួនដោយស្របច្បាប់ផ្នែកខាងនយោបាយគឺពីព្រោះការតតាំងរបស់ខ្មែរកម្ពុជាក្រមដើម្បីទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពគឺយួនចាប់ដាក់គុកទាំងអស់ហើយរត់មកដល់ខ្មែរកណ្ដាលគឺហ៊ុនសែនចាប់បន្តបញ្ជូនទៅឲ្យយួនទៀតដូច្នេះហើយខ្មែរកម្ពុជាក្រមទាំងអស់មិនអាចទ្រាំរស់នៅក្នុងអាណានិគមរបស់កុម្មុយនីសបានឡើយហើយសង្ឃឹមថាខ្មែរកណ្ដាលយើងមានសិទ្ធិសេរីភាពពេលដែលមកដល់កម្ពុជាធ្វើសកម្មភាពនយោបាយដើម្បីជាតិខ្លួនឯងត្រូវហ៊ុនសែនត្រូវចាប់បញ្ជូនទៅឲ្យយួនធ្វើទរណកម្មដាក់គុកសម្លាប់ជាដើមជ័យយោប្រជាណាចក្រកម្ពុជាជ័យយោកម្ពុជាអមតៈកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីគឺជាអាវុធតែមួយគត់សម្រាប់ស្ដារលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកាលពីប៉ុន្មានថ្ងៃមុននេះហ៊ុនសែនបោកចាញ់ក្តីលោកប្រធានសំរងស៊ីប្រកាសថាឈ្នះហើយមានការចេញញត្តិមិនយូរប្រមាណក៏ឆេះក្តៅហើយច្រឡោតរហូតឥឡូវនេះចោទលោកប្រធានសំរងស៊ីថាជាជនក្បត់ជាតិហើយការពិតភាសារបស់ហ៊ុនសែននេះដូចជាចំណាំងផ្លាតត្រឡប់ដែលប្រជាជនកម្ពុជាមើលឃើញអំពីសុចរិតភាពរបស់លោកប្រធានសំរងស៊ីនិងការតស៊ូដើម្បីសេរីភាពនៅកម្ពុជាបបាញ់ទៅហ៊ុនសែនវិញថា
ជនក្បត់ជាតិពិតប្រាកដគឺហ៊ុនសែន សែនក្បត់ជាតិហ៊ុនសែនក្បត់ជាតិហ៊ុនសែនក្បត់ជាតិហ៊ុនសែនក្បត់ជាតិគួរឲ្យអស់សំណោចមួយដែលហ៊ុនសែនស្លន់ស្លោរួចក៏ថ្លែងសារថានឹងចេញយុទ្ធសាស្ត្រឲ្យសមរង្ស៊ីឯកោនៅក្រៅប្រទេសផេះអ្នកដែលឯកោគឺហ៊ុនសែនពីព្រោះឥឡូវនេះបើកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីប្រជាជនកម្ពុជាទូទាំងពិភពលោកអន់រួនវាដូចជាការហុំព័ទ្ធជនផ្ដាច់ការនៅកម្ពុជាឲ្យឯកោដោយពួកប៉ុលពតទៅវិញរឿងដ៏សំខាន់មួយទៀតបើសិនជាហ៊ុនសែនគាត់អស់អំណាចនៅក្នុងពេលឆាប់នេះគាត់អស់អភ័យឯកសិទ្ធិហ៊ុនសែនជាប់គុកពិតគឺគុកនៅកម្ពុជាបើតុលាការបារាំងរកឃើញថាហ៊ុនសែនគឺជាអ្នកបញ្ជានៅពីក្រោយខ្នងនៃការគប់ប្របែកសម្រាប់សមរង្ស៊ីនៅមុខរដ្ឋសភាចាស់ពេលហ្នឹងហើយគាត់មិនអាចហ៊ានចេញទៅព្យាបាលជំងឺនៅសិង្ហបុរីទេថ្ងៃដែលហ៊ុនសែនចេញអាចនឹងមានប៉ូលីសអន្តរជាតិទៅចាប់ខ្លួនតែម្ដងនេះគឺជាសារមួយដែលខ្ញុំចង់ជម្រាបប្រាប់បងប្អូនថាប្រជាជនកម្ពុជាទូទាំងប្រទេសជុំវិញពិភពលោកនៅតែបន្តការតស៊ូនៅតែសង្ឃឹមហើយច្បាស់ណាស់ហ៊ុនសែនចប់ហើយក្នុងពេលឆាប់នេះរបបផ្ដាច់ការនឹងចប់អន្តរជាតិពិភពលោកនឹងដើរទៅរកលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យជ័យយោកម្ពុជាអមតៈកម្ពុជាអមតៈជ័យយោលោកប្រធានសមរង្ស៊ីជ័យយោJoignez-nous.
En demande toutes les pays signataires réviser cet accord pour faire appliquer et avoir la démocratie au Congo. Le Premier ministre actuel de Hun Sen est en place au pouvoir depuis 37 ans. 37 ans. Et si en France, ça ne se fait pas. Alors nous, Cambodgiens de France, nous marchons ici pour demander à la France de rétablir les accords et de les faire respecter. Nous demandons que la France fasse appel aux 18 pays signataires de ces accords pour revoir ces accords car ils sont violés quotidiennement. Alors les Parisiens, marchez avec nous pour la liberté, pour la démocratie, le respect des femmes, le droit du travail, le droit des enfants. Françaises, Français, rejoignez-nous. Allez les Cambodgiens, il faut faire du bruit pour qu'ils nous entendent. Allez. Liberté au Cambodge! Liberté au Cambodge! Justice au Cambodge! Démocratie au Cambodge! Démocratie au Cambodge! Élection libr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 e au Cambodge! Justice au Cambodge! Justice au Cambodge! Liberté au Cambodge! Démocratie au Cambodge! Démocratie au Cambodge! Liberté au Cambodge! Liberté au Cambodge! Élection libre au Cambodge! Démocratie au Cambodge! On va vous chanter notre chanson pour la liberté, vous allez voir. C'est parce qu'aujourd'hui, le peuple cambodgien n'est pas content. Aujourd'hui, il n'y a pas de respect des droits de l'homme au Cambodge. Et les valeurs de la démocratie n'existent plus. Et c'est pour ça que nous marchons ici, sur cette place de la liberté, pour que la France nous aide à restaurer la démocratie et le respect des droits de l'homme. On osait dire ce qu'ils pensaient du gouvernement. En France, on a le droit de dire ce qu'on pense, mais pas au Cambodge. Et c'est pour ça qu'on a décidé de marcher, pour vous montrer que nous aussi, Cambodgiens de France, nous brisons la voie du silence. Au Cambodge. Mes chers amis, nous arrivons à la place finale. Nous allons nous droits de l'homme au Cambodge. Justice au Cambodge. Justice au Cambodge. Justice au Cambodge. Droits de l'homme au Cambodge. Droits de l'homme au Cambodge. Que chaque pays a droit d'avoir la paix et la justice dans son pays et ne
pas être victime au quotidien ou emprisonné. S'il vous plaît, les personnes qui tiennent le drapeau, s'il vous plaît, montez. C'était signé le 23 octobre 1991. Ces accords étaient censés amener la paix et la stabilité au Cambodge. Allez les Cambodgiens, toutes les Parisiens, ils nous entendent. Il y a eu un coup d'État en Birmanie et aujourd'hui il y a eu plus de 20 000 personnes qui étaient emprisonnées. Et leur leader Aung San Suu Kyi est aujourd'hui emprisonné. So we do this performance for the fight of our revolution and also the people who are dying during the protest. We are dedicated for this performance for this revolution. Alors, ils font cette manifestation, cette prestation artistique pour toutes les personnes qui sont tombées sous ce coup d'État. We're gonna also recite a poet who has died during the protest in Myanmar. We will recite the poet by the poet who died in the protest. Donc c'est pour les personnes qui sont mortes pendant la manifestation. Pour la Birmanie. Bravo la Birmanie. Vive la Birmanie.
ဇာနီလည်းမဖြစ်ချင်ပြောညက်သွေးကြောင်လည်းမဖြစ်ချင်မာယူရဲလည်းမဖြစ်ချင်ဝေဝေ6ချားလည်းမဖြစ်ချင်ကိုပြန်ဆက်ရောက်လည်းမဖြစ်ချင်စာပြက်ခံရတဲ့ပြောရေးဆိုရင်ကိုကြုံမှုတယ်အခြေချခံရတဲ့လူခွင့်ရေးတွေနဲ့နေမှုတယ်တားကြောပြက်ခံရတဲ့နေရဲတွေနဲ့ရှင်းတမ်းမှုတယ်ငါတို့နေရဲကိုငါတို့ပဲစောင့်တတ်ချင်ဒီပေါ်စီနိုင်ငံရေးသမားဖြစ်ချင်မှုစိတ်ကိုရင်ပြစရာမဖြစ်ချင်ဘူးအဓမ္မဝါဒီကိုထောက်ခံလို့ပြမဖြစ်ချင်ဘူးရှင်းတမ်းခြင်းကဒီမိနစ်ပဲကျန်တော့မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီ10မိနစ်ကိုထိပ်ပြတက်တက်နဲ့ပြီးချင်တယ်ရှင်တဲ့သူရဲကောင်းလည်းမဖြစ်ချင်ဘူးအာဇာနည်လည်းမဖြစ်ချင်ဘူးတောနဲ့သွေးတောင်သူလည်းမဖြစ်ချင်ဘူးမိုက်ယူရဲလည်းမဖြစ်ချင်ဘူးဖေဝေထောက်ထားသူလည်းမဖြစ်ချင်ဘူးကိုပြန်ဆက်ရသူလည်းမဖြစ်ချင်ဘူးအပြင်းချခံရတဲ့လူခွင့်ရေးကိုကျင်းဆောင်ခဲ့ရမှုတဲ့အာဇာပြတ်ခံရတဲ့နေရနဲ့ရှင်းတဲ့ရမှုတဲ့ရှိဖို့စီနိုင်ငံရေးသမားမဖြစ်ချင်ဘူးစိတ်ကူးရင်ကြပြစရာမဖြစ်ချင်ဘူးအာရမဝါဒီကိုထောက်ခံတဲ့လူတယောက်မဖြစ်ချင်ဘူးရှင်းတဲ့မှုဟာ10မိနစ်ပဲကျန်တော့မယ်ဆိုရင်အဲဒီရှင်းတဲ့မှုကိုလက်ကျတန်းတန်းနဲ့ပဲရှင်းတန်းခြင်းတယ်Je crois qu'on peut les applaudir très très fort. Vive la Birmanie! We are in this together. We are fighting for the dictator. We are fighting for the democracy. Nous sommes ensemble pour la démocratie et contre la dictature. Thank you, my friend, my Cambodian friend. Chia nước sao đi, đại diện ban một chung khi này ai được to su ngày đi, và trường triệt mai cá mai trời tai không thái chi ai mà nó rửa kể mua triệt dương ban thong khang người ta tay dương cái khai à sa u bay không mệt tới nó pro tình nào cho con quên cả dương cả mỏ mình không mong về kiếm mong ngoài ao mai nước mai mai sang đầy quay vào cái đêm
ចិត្តផងខ្ញុំបណ្ដាខ្លោមត្រូវតែបដូរបាទដើម្បីរស់មើលឃើញហ៊ុនសែនបងសិនបាទសូមអរគុណច្រើនបាទលោកស្រីនៃកញ្ញាពលរដ្ឋខ្មែរដែលរស់នៅប្រទេសបារាំងដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃអញ្ជើញចូលរួមបាទរំលឹកជួបថ្ងៃ$23ឆ្នាំ91ឥឡូវនេះយើងបានជួបជុំគ្នាបាទដើម្បីតវ៉ាឲ្យសាររើឡើងវិញហើយខ្ញុំបានជម្រាបអញ្ចឹងគឺខ្ញុំសុខចិត្តដូរត្រើមតែមិនដូរបាទមិនដូរបេះដូងមិនដូរចិត្តនេះទេបាទនៅតែដដែលបាទនៅតែដដែលអរគុណច្រើនអរគុណដល់បងអរ៉ាញ់ផងដែរបងអរ៉ាញ់ជំនួយខាងអគុយផងខាងថតផងបាទអរគុណច្រើនហើយអរគុណបងតារាអរគុណបងទាំងអស់គ្នាបងទេពមនោរមប្រធានបាទសូមអរគុណច្រើន